Wel, helo, Siamai. Croeso I swyddfa Hacio yma yng Nghaerdydd. Dyna ni yma I drafod pwnc sydd wedi bod yn y newyddion yr wythnos hon, gan ddilyn sylwadau gan Arfon Jones, Comisiynydd Heddlu Gogledd Cymru, yn dweud y dylai canabis gael ei gyfreithloni ar gyfer pwrpasau meddygol. Mae da fi ddau fachgen yma I drafod hyn heddi, felly na I ddechrau gyda ti, Llion. Beth wyt ti'n meddwl am hyn? Rwy'n cytuno gyda sylwadau Arfon yn hollol, fi'n credu bod beth sy'n bwysig I ystyried yn enwedig trafod yn ni'n trafod y testun yma, bod dau broblem yn amlygu eu hunain. Y problem y cyntaf yw'r ffaith bod diffyg ymwybyddiaeth ynglyn â defnydd cannabis yn sgil ar cysonodiad bod cannabis yn sylwedd niweidiol, a mae'r ddau yma yn broblem sy'n amlygu hunain yn aml wrth trafod y testun. Iawn, a wedyn mae Dani Felix fan hyn, wyt ti'n angytuno gyda'r ffaith dylai cannabis gael ei gyfreithloni. Pam felly? Felly dwi'n erbyn cyfreithloni'r cyffur, ond o blaid decriminaleiddio'r cyffur. Felly beth ti'n gweud I hynny te, Llion? Decriminaleiddio neu cyfreithloni cannabis? Cyfreithloni yn bendant. Beth fi'n credu sy'n allweddol I ystyried yw'r ffaith bod nifer o fuddion economaidd yn deillio o cyfreithloni cannabis wrth ystyried, a hefyd buddion meddygol wrth ystyried bod cyfreithloni cannabis yn sicrhau bod modd rheoleiddio I ddefnydd, felly dyn ni medru lleihau'r cyfaint sy'n cael ei dreulio gan cwsmeriaid yn ogystal â'r ffaith bod nifer o gyfleon economaidd yn cael ei godi gan ddefnydd cannabis wrth ystyried. Mae'r sefydliad gwladol ar ymchwil economaidd yn deud bod 900 miliwn o dderbyniadau llywodraethol yn gallu cael ei greu fel canlyniad uniongyrchol o cyfreithloni cannabis. Beth yw'r peth sy'n poeni ti fwyaf os byddai hyn yn digwydd? Wel, gan cyfreithloni yr cyffur, I chi wedyn roi'r hawl I bobl ddefnyddio'r cyffur pryd bynnag mewn moyn, a na'r agwedd anghywir I Llywodraeth Cymru pryd i chi'n delio gyda'r cyffur yn bendant sydd gallu neud newid. Byddai'n anghytuno gyda'r pwynt yna wrth ystyried y ffaith bod alcohol yn 114 gwaith fwy peryglus na defnydd cannabis. Mae defnydd alcohol yn yr Unol Daleithiau America yn lladd 80,000 o bobl ar gyfer taledd pob blwyddyn, a mae hynna'n cyferbynnu gyda cyffur sy'n byth wedi lladd unrhyw un o blaen. Dwi wedi gweld yn America, er enghraifft, mewn ambell I le, maen nhw wedi cyfreithloni cannabis, dim ond ar gyfer pwrpasau meddygol. Beth ti'n meddwl o hynny te, Felix? Dwi'n cytuno a dwi'n cefnogi'r ffaith bod mae America wedi penderfynu cyfreithloni'r cyffur, ond mae rhaid edrych ar y sefyllfa, a gan edrych ar sefyllfa America, maen nhw wedi decriminaleiddio cannabis yn lle cyfreithloni. Dwi ddim yn cael ei amddiffyn gan yr American Constitution neu'r gyfraith. Os petai y wlad yn cyfreithloni neu'n decriminaleiddio y cyffur, ble fyddwn ni'n stopio wedyn? Pa mor bell fyddwn ni'n mynd? Os chi'n modd, a'i cannabis yw'r unig gyffur fydd yn cael i decriminaleiddio neu i gyfreithloni? Falle fi'n credu dyna'r penderfyniad fwyaf synhwyrol wrth ystyried y ffaith bod cyffur fel cannabis yw un o'r rhai fwyaf ddiogel I gwsmeriad ei dreulio. Fi'n credu o'n i'n sôn am America fyna fel un o'r astudiaethau achos fi'n credu bod rhaid defnyddio talaith Colorado fel enghraifft eiraidd I gyfnogi'r ddadl yma wrth ystyried bod cyfreithloni cannabis fyna wedi lleihau troseddau gan 15% yn ogystal â lleihau nifer o lyfryddiau gan 50%. Ond mae hyn yn amlwg yn lwybr sydd yn dyboeni ti, Felix. Hynny yw, pa mor bell ydyn ni'n mynd? Wel, yn union, gallwch chi mynd i penderfynu cyfreithloni heroin neu LSD, magic mushrooms, y pethau sy'n mwy ddifrifol tu allan ar y marced. Yn ni'n mynd i gweud bod mae'r cyffuriau yma yn iawn I pobl Cymru, a bod yn iawn I pobl ddefnyddio nhw fel sweeties o bron. Blaenllaw sydd rhwng y cyffuriau yna yw'r ffaith bod cannabis yn gallu cael ei ddefnyddio ar gyfer pwrpasau meddygol a sy'n fuddiol i'r cleifion wrth ystyried y ffaith bod nifer o bobl wedi wneud astudiaethau sy'n dangos bod yn medru lleihau effeithiau cancer yn sgil a tiwmorau'r ymennydd sy'n rhywbeth hynod o bositif ac hefyd yn credu bod e'n bwysig I ni ystyried y ffaith bod na nifer o astudiaethau gan nifer o bobl a arbenigwyr yn y maes sy'n dangos ac yn tystiolaethu bod defnydd cannabis yn rhywbeth dda ar gyfer cleifion sydd yn diodd efo amrywiaeth helaeth o afiechydion. Pwy sy'n rheoli'r prysau, pwy sy'n rheoli'r fath o cyffuriau a'r beth sy'n mynd mewn i cyffuriau yn bennaf. Achos mae fe wedyn yn dod yn sefyllfa hynod o cymhleth ac hynod o beryglus. Os mae pobl yn gweld, okay, allai prynu cannabis, okay, well, gotcha, beth sy'n gynnu yn y cwpwrdd, a allai roi mewn hwn i roi fi cic gyda ffrindiau.
Fi gwerthfrogi'r pwynt na'n fawr, ond beth mae'n rhaid i ni ystyried yw bydd rheoleiddio yn llwyddo i negyddu'r problem. Oherwydd mae'r problem yn ei amlygu hyn, mae'n gymaint o agweddau yn ein gymdeithas presennol, ac felly trwy rheoleiddio, bydd modd i ni sicrhau pa cymegion sy'n gallu cael ei ddefnyddio, pa cymegion sy'n ddim yn gallu cael ei ddefnyddio, yn sgil a rheoli'r nifer o bobl sy'n defnyddio y cyffuriau yma. Sa'n credu bod unrhyw gwestiynau eraill i ofyn, maen nhw wedi cynnal trafodaeth arbennig o ddim yn awr. Diolch yn fawr iawn i chi, Foes. Fi'n siŵr wneith y ddadl barhau. Diolch i chi. Diolch.